Fijaros, chicos, tengo por aquí la tapa de balancines levantada. He estado revisando por aquí la cadena. En principio no tiene holgura, se ve bien. El patín también se ve bien. Abajo, que está por ahí escondido, también se ve bien la otra cadena. Y por aquí la parte de arriba, en principio visualmente, a ver que enfoque. En principio todo va bien, ¿vale? Lo he girado a mano y se ve bien. Lo único, ahora voy a desmontar los árboles de leva y revisar todo. A ver lo que son los empujadores, que los tiene por ahí escondiditos. Revisar todo, a ver si está todo bien. Bueno, ya os mantendré informados de cómo va avanzando la cosa.